Ñăm ñă dŏ kơ phe ƀôn anai kơ, ƀu rai djơ̆ kơ. Anai, mĭn mai tơnap anai, anai. Ñu kĭ pŏk ƀai, ñu đu đa ia anai, anai. Thŭn anai tŭm triệu ñu ƀơ̆ng, mă mĭn. Ñu sĭ. Tơ ngur. Ñăm ñă kơ hiam. Plĕč, plĕč lơmê ah. Tŭm tơi rơgler huam gao đơi ta. Dŏp ê, kiăng ê. Čăp đơi, yơh lah. Kiăng ƀu lĕ čăp tơm phen kơ. Yang ƀu rơ̆k pi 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 biă, yang rơ̆k, yang rơ̆k pruih lĕ grang hŏn ƀai. Năng kơ guăt hơi tơdŏ, anai rơ̆k pruih rơ̆ng. Kuai wơ̆t yơh huang anai, jŏk lĕ anai. Mĕt ta anai, ñu tŏ mă mă. Čah lu tiu. Tiu ñu lah. Thŭn ñu ƀơ̆ng 20 triệu, 20 triệu ah. Tiu anai. Yang pioh gak anai, yang pioh gak ƀu anai, ƀing ƀuôn. Pla thŭn 2019 anai. Pla biă. 30. Kă kơdăk dê anai dêh, anai dêh. Yơh ôh, anai huă djai wa čoh lŏn hnun djai anai. Yuan hmâo čoh ôh lŏn hnun anai, anai anai. Kơ kuah kơ čoh anai tơ̆ kha djai anai. Ôh, kỷ niệm 100 năm xưa anai kơ, cái xe to nhất làng này nè. Xem với các bạn ơi, cái xe to nhất làng á. Ba người ôm cũng không hết. Ôm được một nửa thế này này. Ôm ba ôm, bốn ôm luôn mà. To lắm. Ui cha. Lâu lâu, lâu thăm lại quê hương. Kỷ niệm xưa, hồi còn trẻ là lên trèo cây này là trèo cây này tốc chỉ ngon luôn á. Bị mắc trên kia là khóc miết. Ôi trời ơi. Bị kẹt trên kia không xuống được, khóc miết trên kia. Nó ngoài 2 mét này. Măt ñu anai. Thâo lĕ, mơi thâo ƀă. Ô, chắc tay nó ngon nó 100 mét luôn á. 50 mét luôn á. Không có 100 thì 50 mét sẽ có. Ui chà, cái xoài này to quá. Cao quá. Dạ, hồi xưa nên có năng không? Không có. Có mà, có năng mà. Giờ nó ber thôi. Plai.